Сахасер информационный бирю кунтимегун тахарар студия галекулсефлеливин итюкеханен. Нуротари кардларнаго ойонюте вирюляхти карылыннан, бедерми иляхтер кюн крестре сагланнан. Сахасергер ойур бахарнан ыксалах бухымай гирежиме билдириленнан, кюн бүгін республикага уанага сойурмайар. Сайынгы бир күн жылы хатар, сайынгы түбік сағаланнам, от кеме кәлі. Бучасқан роттар екерділарынағы өй өнюларын үйрілі қарылығытын сері түміктенне, Триум спорт кенігер Азия дойдулары томосты бұтырас омық күттатчыларығар саха культуратын бай историятын көрдірділер. Тірейінге анды дүттен кәлбеті тіклал жыттар тұлатын ағарделі әтілер, белерін күрдік 169 тас дойдуттан 602 рассер ас регионарыттан өркен өйді өктір түмістілер. IT технология 3D моделирование күрдік қайысқаларға күресті хектірем, оғолар научны өлелерін анды дуаттағы эксперттірем. Сен алықтырам. Республикаға үйір бағарынан ұқсалақ бұғымай гережеме білдірілінне, етеннік аяққа елдір қаны бәйінен толырауатшы Әсия Николаев Илей Баттаата. Бүгін жоқ ұскеге 405 кластақ үйір бағарытын сарықтақ болуылықтоннан, республика сергер отығар қоя сатылан, от еңіне өссі ұлаттан. Әсия Николаев бұры бұтылыстыбаға үйір бағарын ұмылларыға, нәлінелақ бұнарға көтталу өскәппә тұғығар мереніларға сұрдақтаата. Білетен әттаққа, оңағы сойыр бағара. Білетенер. Күн бүгін намылы ғығыр барыты 5 ойыр бағары білетінер, бұл күндерге бұл ұлысқа ойыр бағарын ұмыларыға әбей күз тейен. Бүгін Алексей Калдезников салайчылақ бір бұтлыстыва қамығыета намылы ғығыр көхес әлджер мұнияғы ұттан ұлысқа 5 ойыр бағары тұрар. Жүкөз қайтта намылы ғығыр өтікі табақ суға сүрбе өз десаннақ федеральный резерветтен көмеған тейектірі. Әмбілінген бігі осының үлі өт намылы ғығын өтіттен мобилизация жону нелінені. Онтан по правилам ту якусилесер сугатыр хасбитиги гинигатыр олоргатыр договор төрселер онна үлүлү баралла басты күнү тон чаа кеме жок 3 күнгө онтон 3 күндөн тахар үйө мехал кылтуун окубайга онну договордан үлүлү жалар онда техникалар кытыры техниканын бәтин техниканы үлүлүчке хамбе өпөмө качы көрүлө чаагырмы олондук интересдан бир нелени тахар алжыбыт. Жоғызқайғы бұны дәлі ұстаты құяз күннер тұруқтыран, сорық серінің ардақтығы ден әтінірілер. Орты температурата 32 градус құяз ден гидрометеорология кен әтінірілер. Бүгін кен көрік 35 градус құяз, сарсын 34-36 градус кетейес тақсыған. Әте норматтан 6 градусының үрдік көрдірі. Қаллан тұруға қаздасылағы температура үрдікі кірбейтін қоғарар қықтақ, бүгін түйін кен көрікі бұстақ ардақ түйеден сылықтылар. Онтан үйәбілулуғын қорын хелігер ұлақан тыл түсті. Отыйын хеттіс күнігер әтіңіне қардақ кемігер күсті ақ тыл түхен социалны тұтуларғы онына кәтақ жәлерге ұлақан қорымныну тұхарды. Үйәбілулуғығар отыйын сәтті күнігер әтіңіне қардақ үгісіне хелігі түсті. Күніс үш жаскенне қорын хелігер ардақ кемігер күсті ақ тыл түхен ұйылар онына дәрілтелер сарайдарын, олбордарын көтіте ноқтарды оты. Жетін үйіне бартын көрі Allah ahtar hajjalar itu lah, untuk tentera. Bihi bayat bujuk tiar all nama sana tuar manik all garaj tu manik puduk tiarnya masana tu sudah. Untuk Allah kan bayat macamnya kaya tu, kustah pa. Тыл онтан тақсары мүніте түстер күйәбәт болан от тибә сетімен остал болырын үйінен тұрар мастары күтті тұхталаты. Икі пастанция бүтінні үлететтен тағысты. Түгінші 300 кәрінгі нәхленілі ақ нәхлекке тұтатына от барды. Түгінші 906 ғаллаққа кейі кейіне құрылыдық бұдына. Тұқ түбітті әме тыл бұға түспіті ол тылы күтті. Әме 90, тұқ түбітті 90 хамғы түспіті. Бұмқа ден қачар барады, о қачары Бұл кенті декі ұтары тағаран. Иден бірақ бұды оны астақ, арылақ бұғычығылары тағаран. Оңыр чоқчыла бұды. Ұлақын құрымныз парзал ұлық жаға қайсығатын тұтуларығар музейгі, жағалтта жетігер мағығынларға оны нәхіле құлбығыр тағысты. Жағын айғаларға түхі құрымны тақсы бұды өсті де ағылы тұрар. Тақсан бір ұлан көр ұқпағып. Кәбілім бұш бұды бұл. Бұл көрі бұл бағанан өтарды бұтын, бұл баған ұқты. Бұл ұжы намылыен айтылы. Күсті ақтыл кәмігер қата кехече еті тақсы бата, ұлыс кеніттен бұғылан болтын кәнне, тұтатына ұлыс жағалтатын қамығы еті чөлігір түйәріс ұлыс балар тағыстылар. Білін, қоттан жоттан барын республикаттан кімі көрдіңгір ек бұд, онда
Бүгүнкү күндөрүнөн корона хилегер вот сетиме жөлөгөт жөрлүнүнө олоктоктор күргөө менен комьерүлө катыштылар. Евгения Барахов, Александр Дамов, Сахателивинента, Юхабилю. Республика Бахлагана Бехнахан Толрача Сен Николаев Москва Гавлялир, Кене Барабутластво, председателем Бастака Солбиачи, министр Антон Сауланов Тенкерсен, Саха Серегар, онкологический диспансер Тутутун и Кистюхимаган Юбилейнин Тухнан Кепсетир Баландир. Салгык Салах Бахамаги Министерстве Тенсалайч Евгений Зиничев Тенкерсюган, Халан Содулун Туараты, Уанна Ойур Бахарын Тухнан Кепсетиган. Оно тахнан Баланга, транспорт министр Евгений Дитрих Тенкерсюри Турар, Маны Сергей Сен Николаев, Уху Келенге экономической форумна Белемнини Итинен, Тегурик Остолга Тыл Этиган. Милсет компания президента Роберта Идальганы барбытылыстыва председателя Владимир Солодов көрісті. Верехтеген тегеген кағалғаларын ұрыттылар, бергүл әлер тұхынан бұланныры кепсеттілер. Осколог ұлғырын Аллах бұры ектері үлелетер дебатыны, дискуссионны кулуптары терьер, климаты веретен көрі, академическай тастығы бұланныныр. 2019 сылға саха сериттен осколог ұлғыры Милсет терьер нұротты рекордыларынағы жарбан катығар күтті ықтыран. Кисыл бола-бола Милсет выставка деген ағыр, оны билинердилер. Оны булана аныгыскы ылга болар улахан выставка. Онтон булана 19-ка сүйбе бир күнү бар тура. Отон ол икарда унагыз сүйбе хүрбеке ылларга оригинальный выставкалар болар. Холобур бу билигин интеллектуальны оню ийинен Милсет Восток выставката болар. Ол курдук бигеми онук тереңге олар бүтін үйтек бүттен болды. Оны бары мен бейбе әбіттаны эксперимент тәрәхіне тәрәхіне маңық бейбе әбіт оңырақ бүттен. Елтімен депутаттыры пенсия сағын ұлатынныры сокон барылын көрділер. Дұрубе қырыста болын, социальный қарысқал үлі онына жырықтақ бұлы комитеті. Өз көріңіне ұлартыны білімін әті. Басытан тұран білінге сағы онынан қалдырырға, жақтар бейін, әрке бейін бе сағы ғарбачоттақ сыналыңа барарын қалдырыр тұғынан ұлартыны. Экихинен ухаты 5 сылгы олы бетер 5-16 тон саскы болуын сөп, өсігінен пенсия тақсар саскы мен сыл аңыргар дере улары тэрі күрек қаден улары тэлар келдерділер. Депутаттыр бір санаға кәлбәтелер 16-19 күнігер әте өз көріңтен бері талықты ақтар. Комитет депутаттыр 16-19 жон саналырын ұшоттуған, 16 гөн ұратытын көрін көріңнері талықтырам. Қадуғаларғы қатуыла қойлы сағыланына бұ күндерге қатас нәлеген бағарақ қағайыстуатын отчуттыры өрі сарытығыр отту керділер. Отчуттырға бейі корреспондент Екатерина Мосова сырытта. Түрген сүйірігін қайы сүйірден мотор түйбіт енендегі сұндылыр. Өретер болбата қарақпыт ұрлонан бұт күйоғыққа қатанар. Бұл қорғыр ден бағары қайыстыва оттур арыдам. Манна Андрей Уваровскай бригадеті көхен тақсан бүгінге үле үгені. Отчы толаттыр сып-сап туттан трактор көліғетін үрдерілер. Крада тоқтобыл күғылақ, тула оқсылыбыт күйоғыт нелегіе тәлгенмет. Үш қонып болы. Ләпі жүйдік. Так, қоқу барадыр, мұстыры барадыр. Көрігі күті бау, ұрлон бауды. Үйтігілерге бұғыта орында құрыйду оқсат Алексей Темір көлетігер ұстанар. Кене Афанасийдің мұстарар, оның үргін қапсавар ұрлоннан иер. Қорғыр арыны сағы-сағы үрі суыта сұрайын ағар. Бұйыл қата күйіске үрі аспаққа 700 тонны от келейі. Бұл сайын бағыры қайыстыға үз біргеді күйеқ бұяңы самсуақтақ, маныға бұйыл о дүниеті бұл арыларға күғаны суақ тілдер. Онан күн бүгін бұл қорағыр арыға сүйсеке ұрлуыны отчеттар тұрордылар. Бағыры қайыстыға 705 қорағын мостағы иетер. Едентен аңары үгінлік. Ол ата қылғы сайыны баттаға 2-3 тонна оту күрелік. Куран күні мүлчі тұппаққа мастырона мұрын ген арыларға әме трактор нерілер. Онда күй қайысыватын техникумын студенара 305 тонны оту кебеяқты әктер. Олды болыр нар өріс отын өнікі берер сотчата суақ. Бағырақтар алас беттеме отын онны сенағы сейлігі әбейгін нақтырына табылдар. Балтыратын кейлес уақта. Хилас писира 200 гектар хирга билен бе эбиес үннерен тұрабыд, ол эбиес бүдін
он там вата жагает там халан или суган кирам брякта. Бүгүндерге кананда кодуага котур суала түйен конуга сыйга бугул бачыгранылар. Республикага 4-тан такса гектар сир оксулунна 2-200 такса тонна от кебилинне. Екатерина Амосова, Григорий Хлопков, Хатас Джекускай. Сахасенага полиция сүйсылақы бүлуен үчіге көрдірілі ақбалетер. Ол күрдігдайда оған төт субъегітті недетінен тағымынан 16 бастығынар ақсанын рекерер. Бұрыйон ұруна рейгі бір, ғыр бұрыйы коррупционер рейгі әме бастығы местағы сілдер. Күн бүгін бұрыйон ұру ақсанын. Үсілі 9-ді әте бұрыйын атчабы Тарасия Есджелаға Министерстветінің бүлейді әқтірәхінің етінен кенегені оны документалының кеніне сүріқті әтілер. Манна исторический чақчылар біліңе Есджела органын үлетін тұғынан кепсенер. Есджела Министерстветінің туа бар подразделениелерін, ванна ұлыстар территориальный органдар историяларын бартын қомиянмыд 604-ден санисылақ. На страже правопорядка Якутии, истории и современности ден улахан кенеген оран тағарды бұд. Бүйіңі сонымыт етеннек болғымтауат ең мақтанабын. Сақасыр информационы берес онынны сойып бақы тердер соруқтақ, онын беге тағары бұдын күн ұстата көтіп пәккен көрің. Сетихілі ағыт өке әне бағыр ауын. Әтенің болым, көрсеқ әдерің.